develop omonodahin develop building Kwtal tangma jagao se bakha jagao plaster rijak ya obo haikino rong riboi building pairan digi thangi tongo Mistory ro phiaba satakleyo khapang tahutai bohsong jodino o building tangmani jagao tiprasa contractor eba tiprasa Mistory ngi tongkha hangke mukumui tongala khamung tiprasa rokbo mokol phiogui nasigino kodi khamung o tiprasa contractor tiprasa Mistory rongno nora omo haikida Mistory ngi tong building bakha jagao plaster khaijak bakha jaga plaster khaije khai norok rong ribui tong hinai kodi khamung pia wanji bo songni borok contractor tai Mistory ing tomani bai ke khoroksa kok sarangnai kerida angkha na lajijagi dangkha na kirijagi dangkha kok saya omo haikino Tulashikhor ni market Kwtal tangjak open set market Kwtal o market Kwtal bakha jaga rongjak ya obo haikino painani dige thangai tongo tai rongjak jaga ongkai bo kaham kai finishing plaster rijak ya omo haikino rong riwi tongkha Tulashikhor ni Hatini open set market satai klayo khapang tau tai buhsong o je building market set Kwtal tangjak mani Tulashikhor Hatini omo IPFT party haidro bono obo building Kwtal sengeri mani Tulashikhor market open set pia o jorao o Tulashikhor Hatini market open set Kwtal no pai malia mushrum kisa bombrai kisa khlaida o rangrongno chawida o building pai malia pia tabu tipra motha phaimani yagulo mantri Onemes Deborma o building no taisa sengsari mani yagulo tabu o building taisa Kwtal khlai sengsawoi tangai Rikha pia tangai mani yagulo bo naidi o contractor da dagyukha na oroni Mistory da samung tangyangkha abo haikino baksa jago plaster rijak yawonno rong Rikha plaster yawonno building panyan dige thangi tongkha yang plaster rijak ya yang plaster ma bisingo botai building kekak obo hai rokhaino nukjagoi tongkha mangphiliwo khapang daw tai bohsong pia obono nugui ke khoroksa phano kok thaisa sanai kerei pia chini kok TV jahatu Tulashikhor amchaini eng tongoi chini Tulashikhor Hationo o market eng tongmo ba o Hationo angni jibo sakbai thang hati eng chamani bagai o building kekak o building je rong rijak je plaster je yaw rong rijak rokno nugui tongmalia mangphilite sai ma phunuga lukorokno chini kok TV no hamjagoi nai to nai joto lukorokno sarai no sung sai khnariwo salbrum brumno chini kok TV ni mokol boskango jara kubui mangphino nuk tongmano hongkai jeng mangphilite sai no phunungnai jara jeng ungyano jeng ongu hnai mangphilino phunugya nini rang puisani bagi bo jeng mangphili phunugya jeng jara mokol boskango hamya samung ung tongmano jeng tisai phunungnai kaham samung ungnani bagai jeng samung nayo develop khai amchai hamkrai nayo joto kamiono oba haike develop ungtho develop mani bisingtei lukurokni yago rang puisa ajinani lama kaham mantho hnaino jeng kubui mangphilon tisai phunogo salbrum brumno pia jeng omo hai building kbai omo hai building payawo plaster jagyawo rong rijak plaster baksa rijak ya oba haike building paiklang naikha yang tai hasing je tais khopna jaga obo oba haike nimu pani bokhongrok mankha oba haino nugino jeng phunuman naini di tini ok mangphilino नाम की तुम्हार अच्छा आपने की मिस्त्री अच्छा कत बस धरे मिस्त्री काज करছে আপনি আচ্ছা এরপরে এখন বালু জায়গাতে যে একটা নিউ গ্লাস পানি একটা পাইছি যে তোমরা যে এই বালুটা দিছিলাম এই জায়গাতে একটা পানি পরিষ্কার করার সময় করছে না আচ্ছা তোমরা সালিসারা এটা সাইনি সারা তোমরা করছে না আমরা সব চালাই করতে আপনি সালেটা একবার কি জায়গা গতকাল তো বললাম না আমরা কাজ দিলাম পেপার ফটো আপনার নাম কি আপনার নাম হ্যাঁ বাবন দেবনাথ